ti report ni Idol Shanti Papi. Gapot at report ni Idol Shanti, field implementation check para ti Sustainable Livelihood Program iswat ka na po ti DSWD. At man apo iti report ni Idol Shanti Papi. Idol Shanti, please come in. Naisayang ka iti field implementation check dagiti panakabagi manipod iti pito a rehiyon ti Visayas ken Mindanao agraman iti Sustainable Livelihood Program National Program Management Office iti panakaipatungpal iti DSWD Field Office 1 Ilocos Region. Kabayatan iti limang aldaw nga aktibidad agdagok iti sangapulong nga SLP associations ken dagiti nakipagpaset iti programa iti nabisita innem iti Ilocos Norte ken upat iti Ilocos Sur na ang iti exit conference kalpasan iti field visits tapnon mapagtitipon dagiti obserbasyon ken insights iti panakaipatungpal iti Sustainable Livelihood Program iti rehiyon. Agserbi data baseline iti DSWD FO1 SLP ken dagiti nakipagpaset nga field office tapnon bisitaen manen dagiti agdama nga aramid ken panakaipatungpal iti program office. Damag Regional para iti IFM News Idol Shanti Papi Tatak Haramen.